Баражнони азиз, нигоҳ кунед як саги дига, боз аз саг бузург чаев. Ин саг ами ё алабай чалыша ёки нами сагои тоҷикии пешина. Нигоҳ кунед, каси медонад дар комментария бинависа. Сага нигоҳ кун, одам вот. Одам ягон чиз намега. Одам амуман ягон чиз намега, бозӣ мекуна. Чоткияй, нав ҳафтмоҳай. Нигоҳ кунед. Сага нигоҳ кунед, нав ҳафтмоҳай. Боз як доф ҷангш дохтем. Қатия питбул да. Аки тоохия намондемш. Гуфтемш ки нигоҳ кунед, саги чотки. Я бихезонуш. 700 сомонш мега. Бо муомила мешава. Чотки сага, хеле одам амуман ягон чиз намега дига. Бозӣ мекуна да. Бозӣ мекуна. Одам ягон чиз намега. Оз як ҷанг шухтагем. Каси агар сага харидор боша 700 сомонш мега. Бо муомила мешава. Ҷунони азиз, каси агар намисаги харидор бошад, дар ҳамин номерҳо занг бизанад. 906 86 0008 занг бизанед, 700 сомон мега бо муомила меша. Саги фарби чоткияда хеле қоқ чӯ рехтагӣ нест. Занг бизанед, 700 сомон мега бо муомила мешава. Навоз як бор ҷанг сӯхтаген нигоҳ кунед, дар канса нарафта. Гуфтемшаст ки занг бизанед, бо муомила мешава. Ҳама бачаҳо розӣ ҳастанд. Саги дига боз аз саг бузург част, сага нигоҳ кунед, овчарка. Овчарка нигоҳ кунед. Нав 7 моҳай сага нигоҳ. Ини аҳл кунишай. Амини 6 моҳ 7 моҳаги алш мекунӣ. Одам ягон чиз намега умад. Ки бозӣ мекунад. Одам ягон чиз намега, фақат бозӣ мекунад. Я. Одам ягон чиз намега, фақат ягон чиз намега. И 7 моҳай. Я бародарҷон 1.5 сомонӣ мега, бо муомила мешава. Нигоҳ кунед, саги чотки хеле қоқ чӯб рехтагӣ нест. Чотки сага. Ага нигоҳ кунед, эвонаги бада. 1.5 сомонӣ мега, бо муомила мешава. Одам ягон чиз намега, ман меқапмуш ягон чиз намега. Мепародамда, хеле бозӣ мекунад, аки қаси кардан нест. Ҷунони азиз, касе агар нависаги харидор бошад, дар ҳамин номерҳо занг бизанад. 409 52 21 21 занг бизанед, 1.5 сомонӣ мега бо муомила мешавад. Саги аҳла одам ягон чиз намега, фақат бозӣ мекунад. Я ҷан дар чики бозӣ ки хатин болот парада. Нигоҳ кунед, ин сага 1.5 сомонӣ мега бо муомила мешавад. Нав 7 моҳай. Дига боз аз саг бузург част, сага нигоҳ кунед, фақат ин саг алабай чалышайда. Нав где-то 8 моҳа мешава. Чиқа бигеман мешава. Саги чотки. Нигоҳ кунед, фақат нағай думаш медагӣ нест. Ин сага 700 сомонш мега, бо муомила мешава. Не одама ягон чиз намега, нигоҳ кунед. Одама ягон чиз намега. 700 сомонш мега, бо муомила мешава. Намисаги харидор бошад, дар ҳамин номерҳо занг бизанад. 880 80 73 76 занг бизанед, 70 сомонш мега, бо муомила мешавад. Сага нигоҳ кунед, чотки мебада. Девонаги бад. Дар ҳамин номерҳо занг бизанед, 700 сомонш мега, бо муомила мешавад. Саги чоткияда. Саги дига боз аз саг бузург чаев. Ин сага ӯ ҳафта видео кардем, 1700 сомонш кардан, дагар 2000 сомониш мега, бо муомила мешавад. Нигоҳ сага. Одама ягон чиз намега. И ҳами тоза барои ҷанг айда. Где-то 70-80 кило аста. Нигоҳ кунед, 70-80 кило аста. Нағай ҷанг дохтагиан. Нигоҳ сага. Чотки айда. 2000 сомониш мега. Ман муомила надорада. Ами 1700 кана надоям, та 1000 каси дита мега метумега. Саги чотки. Девонаги бадайда ҷангш дохтагиан. Саги чоткия. Ҷунони азиз, нигоҳозӣ ман сага меқапем, ягон чиз намега уман. Я.
هیچی نمیگه. یک گودک فقط لبولش سرخ شده میگرده میگه سیبش. من یکون چی نمیگه کسی اگر هم خریدار باشه در همین نمره زنگ بزنه. اگر هم که خریدار باشه در همین نمره زنگ بزنه. 901 71 41 61 زنگ بزنید 10,000 سومونی میگه با معامله میشه. این سگ ده تا 70 80 کیلو است ده. چوت کی سگای زنگ بزنین دام 10,000 سومون کسی بتونه میگه میتونش. من عزیز نگهداری از سگ دیگه بود از سگ بزرگش سگ نگهداری. رنگی باه افچار کی رنگی باه این سگ میگه کی همین دو تا اصولا سیدا میگه رنگی باه یوفی مدام یکونش نمیگه بودا کود ابروش سوی میکردن نمیدونم یکون چی نمیگه نگه هیچ نمیگه آدم یا نرخش نرخ پیوز دیگه کاتشکا پیوز 100 سومونش میگه 100 سومون کسی بتونه میگه میتونش میگه سگه 100 سومون یا سولایده بچه کبی رنگی بخار عزیز کسی اگر نمیشه خریدار باشه در همین نمره زنگ بزنه نمره شده در پیسن میمونه زنگ بزنه 100 سوم مکش میگه تمام میگه فقط رنگی بخار 80 سومش کردن در همین 100 سومش میگه تمام سگ گرانی ارزون سوز نمره شده در پیسن میمونه زنگ بزنه به معامله میشه 100 سوم رنگی بخار میگه فقط خطی هم بوده که بوشکا میگرده